Niloya'nın yeni buzdolabında neler var? Hep birlikte görelim. Kardeşim, pastayı dolaba yerleştiremedim. O zaman ben hemen yiyeyim onu. Dur kardeşim, birlikte yiyelim. Olmaz olmaz. Hepsini ben yiyeceğim. Ama Niloya, neden böyle yapıyorsun? İşte bunun adına kardeş payı deniyor. Afiyetle ye Niloyacığım. İşte burada buldum. Buzdolabı var dediler, geldim. Oo, gerçekten de bu balık kocamanmış. Canım çok dondurma çekiyor. Çok lezzetli ama. Kardeşim. Efendim kardeşim. Hadi açalım bu güzel buzdolabını. Çok merak ediyorum. Ben de öyle. Niloya'nın yeni Pororo buzdolabı. Pororo'yu tanıyan var mı aranızda? Bana yazın yorumlarda, olur mu? Şimdi dolabımızı açalım. Şöyle bir inceleyelim dolabımızın içine neler koyacağız. Çok güzel bir tart koyacağız. Meyveli bir tart. Dondurmamız var. Çok güzel bir bıçağımız var. Bu süt olsa gerek ve küçük küçük konservelerimiz var. Bunları paketten çıkarttık ve şimdi diğerlerini paketimizden çıkartalım. Burada da sebze görüyorsunuz. Balık görüyorsunuz ve buzlar. Ve bardak. Çok güzel şeyler var. Yumurtalarımız. Etimiz var. Sebzemiz. Yumuşak bir yapısı var bunun. Balığımız. Yine yumuşak. İşte buzlarımız. Şimdi bu güzel yiyeceklerimizi dolabımıza yerleştirelim. Bakın dolabımız çok güzel. Pororo'nun resmi var. Pororo yazısı var. İşte şu şekilde açılabiliyor. Burada da kocaman bir çekmecesi var. Şimdi yerleştirelim. Dondurmamızı yerleştirelim buzluğumuza. Bu çilekli bir reçel olsa gerek. Bu da yine dondurma için çikolata. Limon suyu. Melon. Bu da bir kavun suyu olabilir. Soda. Orange meyve suyu. Elma suyu. Üzüm suyu. Siz en çok hangi meyve suyunu seviyorsunuz? Bana yazarsanız çok sevinirim. Çok merak ediyorum. Güzel mi güzel kurabiyemiz var.
Yumuşacık bir balığımız var. Yumurtalarımız. Sebzemiz. Etimiz. Buzlarımızı yerleştirelim. Bu da fazla geldi. Bardağımız işte burası yeri. Kardeşim, pastayı dolaba yerleştiremedim. O zaman ben hemen yiyeyim onu. Dur kardeşim, birlikte yiyelim. Olmaz olmaz. Hepsini ben yiyeceğim. Ama Nilo ya, neden böyle yapıyorsun? Tamam kardeşim. Şimdi bu tartı yani pastayı keseceğim ve birlikte paylaşacağız. Yaşasın. İşte bunun adına kardeş payı deniyor. Afiyetle ye Nilo'yacığım. Oy, çok susadım kardeşim. Elinde bardak var. Bana bir bardak su verir misin? Veririm tabii tatlım. Sen de ister misin kardeşim? İsterim tabii. Kendime de alayım. Vay arkadaşlar, yeni buzdolabı mı aldınız? Ne yemekler var içinde, çok merak ediyorum. Hadi ben de yemek istiyorum içinden bir şeyler. Oo, ne varmış? Ben bir portakal suyu istiyorum. Nerede? Heh, işte burada buldum. Buzdolabı var dediler, geldim. Karnım da bir acıktı ki. Bir bakayım. Bayılırım kurabiyeye. Sizin dolabınızda sebze bulunur mu arkadaşlar? Elbette bulunur Haydiciğim. İşte burada. O zaman hemen onu yiyeyim. Yeşillikleri çok severim ben. Bir balık olsa da yesem şöyle güzel güzel. Aa, buzdolabı varmış. Arkadaşlar, balık var mı dolabınızda? Evet var Pepeciğim, hem de kocaman bir balığımız var. Daha yeni yerleştirdik. Şu galiba, hemen yiyeyim. Oo, gerçekten de bu balık kocamanmış. Canım çok dondurma çekiyor. Çok dondurma çekiyor. Bakayım. İşte burada bir dondurma var. Oo, çok güzel. Fazla yeme Ayşecığım. Sonra boğazların şişer bak. Çok lezzetli ama. Birlikte dolabımıza bakalım. Neler görüyorsunuz buzdolabının içinde? En beğendiğiniz şey neydi? Bakın, buzlukta dondurma var. Dolabımızda pasta ve dondurma da var. Hemen bir dondurma yemek istiyorum.
Çok lezzetli. Hemen su içeyim peşinden. Oh, çok iyi geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.